Immap naqqatigut kabelip Islandikkoortup ajoquteqarnera pissutaalluni nunatta kujataani internettikkut attaveqaatit ilaat suli kipisaqattaarput. Tamanna suliffeqarfiit ilaasa malugaat. Soorlu Disko Linep kujataani allaffeqarfiani internettikkut attaveqaatit ajoquteqarnerat malugisimagaat. Sunniuteqangaatsiarpoq, erloqinartaqaaq. Kujataani aperujussuarnera pillugu aamma tusartitassaqarpugut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Folketingimut kingusinnerpaamik aasaru juunimi qinersissaagut. Naak qinersinissatsinnut suli qaammatit arlaliugaluartut partiit sassartitassaminnik qineqqusaarutissaminnillu piareersaateqalereerput. Partiilli kikkut sassartissanerlugit suli isertuuppaat. Partiit allaffeqarfiini ukunani Folketingimut qinersisoqarnissaanut piareersalereerput. Tassa ulapaarlu aallartippugut aamma qinersinissamut, Folketingimut qinersinissamut tunngasuni ukiarmili. Partiillumi siulittaasuata aamma ulapputigaa. Tassa immikkoortoqarfinnut kalerriinikuuvugut aamma kikkut innersuukkusunneraat. Taamaammat massakkut oqaatigisinnaanngilara kikkuunissanersoq, kisianni arlaqarput. Qaqugu oqaatigineqarsinnaanngussava? Tassa soorunami suaarutigineqarpat qinersinissaq aamma taamaalilluta kikkut sassarissanersoq nalunarnavianngilaq aamma. Partiillumi saaffigisagut tamarmik kikkunnik sassartitsissanerlutik suli oqaatigerusunngikkallarpaat. Nalunaarutigineqareeraangat tassa Ileqqorisaq Partiit nalunaarutigisarlugit qineqqusaartussatik. Tamanna tassa immaqa ileqqunngornikuugunartaat. Suli siunertaavoq tassunga. Asuki, tassa. Taama nukitsunnguuvugut. Aalajangersimaqqissaartunik sassartartoqarnissaq ajornakusoortorujussuuvoq Kalaallit Nunaanni. Soorlu Danmarkikkunni partiit sassartussatik ukiut arlallit sioqqullugit piareersartarpaat. Qineqqusaarutissalli inissititerneqalereerput. Tassa tamatigut tamarmik partiit qiviartarpaat, inuiaqatigiit suna pingaartippaat. Inuit Ataqatigiit Folketingimi ilaasortaatitaqarput, taassumalu angusimasai qineqqusaarutigineqassapput. Taamalu sunnit nutaanik anguniakkanik peqarnitsinnut oqariartornissatsinnut qinersisartut naatsorsuuteqassapput, tassani eqqoqqissaarnavianngilarput Folketingimi qinersinerup suaarutigineqarnera, taannalu sioqqullugu aallartinnissarput naatsorsuutigineqassaaq. Demokraatillumi sassartitassatik sungiusarlualereerpaat. Tassa annerpaamik piareersaatigivagut qineqqusaartussat qineqqusaartinnissaat aammalu sassartinnissaannut piareersaanerat, taakku massakkut annerpaamik suliarivagut. Soorlu qanoq? Tassa inuttut sassarnissamut aammalu inuttut piareersarnerit taavalu partiitta oqariartuutissai piareersarujoorlutik. Folketingimut qinersinissaq kingusinnerpaamik juunip 17-ianni pissaaq. Ullorlu qinersivissaq sapaatip akunnerinik pingasunik sioqqullugu statsministerip Lars Løkke Rasmussenip suaarutigissavaa. Sullorsuarmi Vaikatsimi qaqqanit ulorianartumik sisoortoqarsinnaanera annertuumik aarlerinartoqaraluartoq Qullissani aasarsiortoqarnissaa inerteqqutigineqanngilaq. Taamaattorli mianersortumik periuseqartoqarnissaa inassutigineqarpoq. Soorlu aamma Sullorsuarmi tuperluni unnuisoqassappat sapinngisamik qatsissumi tupertoqartarnissaa innersuussutigineqartoq. Tamanna pinngortitamut avatangiisinut ilisimatusarnermullu naalakkersuisuugallartup Erik Jensenip, Avannaata Kommuniani borgmesterip Palle Jeremiassenip, politimestereqarfimmillu aallartitap Saqqami Qeqertamilu innuttaasunik sisamanngormat ataatsimiisitsinermi saqqummiuppaat. Upalungaarsimaniarnermut ataatsimiititaliarsuup imaattoq inerteqqutiginngilaa aammalu inerterissutiginagu Qullissaniittoqartarnissaa. Kisianni aamma Qullissat sumiiffinnut aarlerinartoqarfinnut qanittumiittuuvoq, taamaattumillu ingammik annertuumik qaqqat ilaanniit qaarsumik sisoortoqassappat tassaarsuaqataassappallu annertusinnaammat qatsissumi unnuisarnissaq taanna kaammattuutigerusunnarpoq. Sullorsuarmili Vaikatsimiinnermi mianersortumik periuseqarnissaq upalungaarsimaniarneq peqqutigalugu inassutigineqarpoq, soorlu aarlerinartoqarneranik pasitsakkaanni qatsissumut pipallannissaq innersuussutigineqarluni. Tasiilami nunaqarfiinilu sapaatiummat ullaap tungaani qulip qeqqata qaangilaarnerani nuna arlaleriarluni sajuppoq. Nunap sajunnerata sakkortunerpaaffiani Richterip nunap sajunneranut uuttuutaa naapertorlugu 3,8-mik sakkortussuseqartoq Danmarkimi nunatsinnilu ujarassiuut misissuisoqarfianit GEUS-imit taama uuttorneqarpoq. Immiartorfiit Skaaveniittut nipiliorput. Kommuneqarfik Sermersuup Tasiilami immikkoortortaqarfiani pisortaq Hjørdis Wiberg oqarpoq. Taanna ukiut arfineq-marluk kingulliit Tasiilami najugaqarpoq. Nunallu sajunnera malunnarluarsimasoq taanna oqaluttuarpoq. Nunap sajunnerata aallaavia Tasiilap ungasinngisaaniittoq Danmarkimi nunatsinnilu ujarassiuut misissuisoqarfiata GEUS-ip KNR-imut nassuiaatigaa. Kalaallit Nunaannilu pissutsit naapertorlugit nunap sajunnera sakkortuvoq. Richterip nunap sajunneranut uuttuutaa naapertorlugu 3,8-mik sakkortussuseqarami. Taama GEUS-imi ilisimatooq Trine Dahl Jensen oqarpoq. Nunap sajunneranik misigisaqarsimasut tamarmik GEUS-imut nalunaaruteqaqqullugit tassannga kaammattorneqarput. Taakkua nunap sajunneranik nalunaarsuinerminnut atortussaagamikkit. Nunap sajunnerani inuit misigisaat takusaallu paaserusuttuaannarpagut, GEUS-imi ilisimatooq Trine Dahl Jensen oqarpoq. Ilisimatuut Tunup avannaarsuanut Villum Research Centerimukartut Svalbardimit Station Nordimut ingerlaarnissamut ukiortaamiilli mattunneqarput. Tamannalu ilisimatusartoqarneranut aarlerinartitsivoq. Ilisimatusartut nunanit allaneersut taarsiullugu mittarfimmut politeeqarfilimmut mittalissapput. Sumiiffillu qaninnerpaaq tassaavoq Ittoqqortoormiit eqqaanniittoq Nerlerit Inaat. Ilisimatuulli Ittoqqortoormiikkooriarlutik Station Nordiliartassagunik inummut ataatsimut saniatigut 350.000 koruuneqassaaq. Folketingimut ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip inatsiseqarnermut ministeri tamanna pillugu nassuiaateqaqquaa. Avannaata Kommunia nutaamik pisortaanertaartussanngorpoq. Maannami pisortaanerusoq Avannaatalu Kommunia siorna pilersinneqarmat pisortaanertut atorfinitsinneqartoq Sissutorf upernaamut soraarninngortussanngorpoq. Tamanna Sissutorfip novembarimili napparsimalluni sulinngiffeqartup napparsimanini pissutigalugu sulinngiffeqarnerminik sivitsuilluni nalunaaruteqarnerata kingorna saqqummiunneqarpoq. Taamaalilluni Avannaata Kommuniani pisortaanertut atorfik qaammatini tulliuttuni inuttassarsiorneqartussanngorpoq. Nutaamik pisortaanertaarnissap tungaanut peroriartortitsinermut ingerlatsivimmi pisortaq Hans Eriksen Avannaata Kommuniani pisortaanerugallartutut ivertinneqarpoq. Immap naqqatigut kabelip Islandikkoortup ajoquteqarnera pissutaalluni nunatta kujataani internetsikkut attaveqaatit ilaat suli kipisaqattaarput. Tamanna suliffeqarfiit ilaasa malugaat. Soorlu Disko Linep kujataani allaffeqarfiani internetsikkut attaveqaatit ajoquteqarnerat malugisimavaat. Qarasaasiakkut attaveqaatit kipisaqattaarsinnaasarnerat qamani Disko Linep kujataani allaffeqarfiani sulisut ullaakkut suliartoraangamik ajornartorsiutigisarpaat. Ullaakkut nalinginnaasumik immaqa arfineq-sammisat missaanni 1 time paja 1 time sinnerluguluunniit ajortarami. Tamannalu angalatitsivimmi sulinermi internetsikkut attaveqarnermik pisariaqartitsiviusumi kipiluttularsinnaasarsimavoq. Sunniuteqangaatsiarpoq, erloqinartaqaaq, angalasussaatigut takusinnaanagit suminngaanniit sumut ingerlassasoq qassinullu. Allanngortoqassappallu aamma allannguisinnaaneq ajoratta. Ajornavikkaanni taava mobiilikkut suliariniarsarisarparput. Angalanissat allanngortinneqaraangata aamma ilaasussanut ilisimatitsiniartarneq ajornartorsiutaasarsimavoq. Allanngortoqarpat paasiniaappata iluamik kalerrissinnaaneq ajoratsigit takusinnaanngikkaangatsigit. Soorunami aniatittarparput ullumikkut angalasussat ingerlavissallu. Taava pappiliamik takusinnaasarlugit. Taava tassuuna malinnaatinniarsarisarparput sapinngisatsinnik. Immap naqqatigut kaapili ajoqutilik Qaqortup kitaata imartaaniigineqarneqarpoq. Sulili ulloq manna tikillugu umiarsuarmik immap naqqani kaapilimmik iluarsaajartortussamik pissarsiniarneq Tele-Post Greenlandimiit iluatsissinnaasimanngilaat. Vi er altså stadig venter lidt på at kunne lave en aftale med et kabelskib, som kan komme. Umiarsuarmik Qaqortup avataani sumiiffiit ilaanni immap naqqani kaapilimmik iluarsaasiartorsinnaasumik isumaqatigiissuteqarsinnaanissarput suli utaqqimaarparput. Kujataanili internetsikkut attaveqaatit kipisaqattaarsinnaasarnissaat Tele-Post Greenlandimiit aamma ilisimaarineqarpoq. Der kan godt være ustabilitet forskellige steder. Vi har en kontakt med Internetsikkut attaveqaatit ajoquteqartarsinnaapput, Disko Line attavigisimavarput, attaveerutillattaartarnerat pinngitsoortinniarlugu ikiuusinnaagatta. Disko Linemilu ilaasussat paasinnilluartarnerat angalatitsivimmi sulisut qujamasuutigaat. Ja, paasinnilluarput aamma nammineq malugisinnaagamikku angerlarsimaffimminni internettertut ajortut. Taava taanna paasinaqutiginerivaa. Soorunami uagiinaasimasuupput immaqa paasinannginnerissagaluarpoq. Kisianni paasilluarrakkamikku qujanaqaaq. 18-ianni tallimanngorneq. Ajornartorsiulli aaqqinneqapallassasoq angalatitsivimmi sulisut neriuutigiinnartariaqarpaat. Ja, neriunaqaaq iluarsipallannissaa, suliaq aamma ajunngitsumik inerneqartikkusuttaratsigit. Neriunaqaaq erniinnaq iluarsissasoq. Immap naqqatigut kaapili Qaqortup kitaani ajortissimasoq decembarip 27-anili paasineqarpoq. أورژانس ساحل الأحمر. Iranip sakkutuuisa timmisartuata assartuut Iranip illoqarfiata pingaarnersaata Teheranip ungasinngisaani nakkarpoq. Issimasut 16-iusut akornanni 15-it ajunaarput, ataaseq annattoq. Timmisartoq assartuut Boeing 707 neqinik Kirgizistanimiit assartuutilluni ajornartoorluni mittariaqalerpoq. Faatsillu mittarfianut mitsilluni mittarfik qaangiinnarlugu ingerlalerpoq. Qarmarsuarmullu aporami ikuallalerluni. Ajutoorneq sumik peqquteqarnersoq suli nalunaarutigineqanngilaq. Szczodry. Gdańsk dzieli się dobrem. Polenimi illoqarfimmi Gdanskimi borgmesteri Paweł Adamowicz tusarnaartitsisoqarnerani oqalugiartilluni ippassaq saassunneqarpoq kingornalu toqulluni. I on chodził po scenie. Saassussisoq tusarnaartitsivimmi pisoqqaarpoq. Savillu eqqaamanerlunngikkukku talerpimminik paaraa. Przez PO. Borgmesteri saassunneqarnermi kingorna piaartumik napparsimaviliaanneqarpoq uummarsarneqarlunilu. Kingorna peruluttoq nunap præsidentiata nalunaarutigigaluarpaa. Saassunneqarninili toqqutigisimagaa Polenimi peqqissutsimut ministerip ullumi nalunaarutigaa. Saassussisoq 27-nik ukiulik saassusseriitsiarluni tigusarineqarpoq. Borgmesterip partiirisaa sussuteqarani parnaarussaaqqasimanerminut pisuutillugu saassussinermini nilliasimasoq takunnittut oqaluttuaraat. Europami aperujussuarnera suli ajornartorsiortitsivoq, annermik Østrigimi, Tysklandimi Schweizimilu apingaatsiarpoq, sumiiffinnilu arlalinni aamma aputsisoorpoq. Aperujussuarnera ajutoornernik ajunaarnernillu aamma kinguneqarpoq. Inuit katillugit 25 arfininngornerup siulianiilli ajunaarsimasut TV2-p kisitsinerani paasinarsivoq. Apinerali tamaanga killinngilaq, ullunimi tulliuttuni marlunni suli apissasoq silasiorfiit ilimasaarutigaat. Kalaallit angutit assammik arsarlutik nunanut allanut unammisartui Savalimmiormiunut arfininngormat sapaatiummallu unammigamik ajorsarput. Kalaallit Nunaat sinnerlugu arsaqataasut nutaat arfinillit nunanut allanut unammisarnernut sungiussimannginnerat ilaatigut pissutigalugu kalaallit ajorsartut anføreriat Minik Dahl Høegh nassuiaavoq. Kalaallit unammisartui sapaammi Savalimmiormiunut unamminerminni 19-inik isertitsipput, Savalimmiormiut 29-nik isertitsisut. Kalaallillu unammisartui arfininngornermi unamminerminni aamma ajorsangaatsiarput, Savalimmiormiut 37-nik isertitaqartut, kalaallit 22-nik isertitaqarmata. Kalaallit Nunanut Allanut unammisartuini arsaqataasartut nutaat arfinillit nunanut allanut unammisarnernut sungiussisimannginnerat kalaallit ajorsarnerannut pissutaaqataasoq Minik Dahl Høegh nassuiaavoq. Aallartinnerlunnalaartoq taamatorujussuuvoq arsartuugunik taava arfiniliigamik taavalu misigisaqarnikuunerpaanatik landsholdimi taava immaqa klubbiminni inuusuttuullutillu. Uani arsariaaserput tiguniaqqaaramikkit taavalu arsartutoqqagut immaqa forsvarimi amigaatiginerpaallutik ippassaq. Savalimmiormiulli assammik arsartartuisa kalaallinut sanilliullugit anginerunerat oqimaannerunerallu aamma arsarnerup inerneranut sunniuteqartoq Minik Dahl Høegh naliliivoq. Uani nikingassutiginerpaarput Savalimmiormiut kittorujussuugamik uagut sanilliulluta. Uagut ataatsimut isigaluta. Savalimmiormiut arsartuinnaq ataatsimut isigaluta nikingasorujussuuvoq kiilerparujussuarnik nikingavugut. Immaqa arsartuut uagut immitsinnut qiviaratta 80 kilo ataaparput. Taava immaqa Savalimmiormiut 90 kilo qaangerlugu. Taamatut ataatsimut isigissagaanni holdi. Kalaallit Savalimmiormiullu unammineri takusimanngikkukkit nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavatit. Nunarsuup ilaani aperujussuarnera aatsaaginnaq takuarput, aammali nunatta ilaani apingaatsiarpoq. Qaqortumi ullut kingulliit masannartuliornertalimmik apinera ullumikkut sumi tamani nivannarsuarmik kinguneqarpoq. Issinnerulermalli aput nivatassaq ilaatigut qerrussuussimammat ullumikkut piffissangaatsiaq aputaajaanermut atorneqartariaqarsimavoq. Angallatit umiarsualivimmi tulaqqusut aputeqaqimmata Qaqortumi sumi tamani aputaajaasut ullumikkut takussaapput. Apilaarnikuugatta weekend. Majuartarfiit tamarmik aamma aputeqaqimmata uku majuartarfiit takisuut ilaat kommunip nivattuisa ilaata ullaaq arfinernulli nivallugit aallartissimavai. Sammiiarlugit qummut siullermik inuit aqqutaa. Taava sinnera sanammik tamakkertarluni. Pingaarnerpaamik inuit arfineq-pingasunut ammukakaasarami inuppassuarujussuusarami. Masannartuliararlunilu apinerata kingorna sila nillertimmat tamanna aputaajaasartut sulerulunnerunerannik kinguneqarpoq. Aataat taama nivatsigilerpugut massakkut. Piffissaq kingullerpaaq aataat maani Kujataani apivoq. Ingammik Qaqortumi. Apinnginnami sivisunaamik. Qangami. Sisamanngormaassakkut aatsaat iluamik apingaatsialerpoq. Weekendi naallugu qannernikuulluni. Ukiulli tamaasa piffissap taamaalinerani apillattaalertarmat aputaajaasut tamanna sungiutiinnarsimavaat. Tassami ukiut taamaalineranni nalinginnaavoq kikkulluunniit taamatut nivattarnera. Neriuutigigaluarukkuluunniit pinngortitaq imminut qanoq pinera aqussinnaannginnatsigu. Nivatassanngoraangat nivattarpugut taamaatariaqarmata. Tassa sammeraangama uummannarnerpaasarpoq. Sammerterneri piiarlugit ajornarpoq. Danmarkimi silasiorfiup DMI-p silassamik ilimasaarutaa nittartakkakkut takugaani nunatta kuisinnerusortaani tassa Sisimiuniit Kujataa ilanngullugu ulluni tulliuttuni aamma aput nakkaasartussaavoq. Taamaammat ulluni qaammatinilu tulliuttuni aputaajaasarnissaq aamma naatsorsuutigineqarpoq. Tassa apingaatsiaqqissaaq. Aataami januaarpoq. Nalunaaquttallu akunneri tallimat tummerarsuit uku nivanneqaqarlutik aqqutigineqallattaalerput. Tassa qeqqa tikippara ualimut ilimanarpoq. Ukua sinneri. Maanna qeqqa piiartaraarput tassa sammiiarlugulu. Tamakkuupput nutaarsiassaqartitsivimmi TV-kkut ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata imaluunniit Radioavisit aallakaateriikkat aamma tusarnaarneqarsinnaammata. Unnussiorluarisi.